haino hai nai tongnai joto khapani ta hotai bok jono haino hai chini kok tibini kok tumabo joto lamsugo kok tumaro ongkha khowai champa hawa thana bai khobjak is behlabari panchayat habana bai khobjak Komla Bagan eba Muthra Kamingni Takhok Sumon Debormani bihik Bukhung Nitimala Deborma thangnai 19 tarik 3 mas 2025 সাল marini salo Bosajala khoroksano iskulot langai exam riruoi eba porikha riruoi nukhungo kifili phaiye Bukhok Nitibala Deborma bufani nukhungo thangai diboni teitukoi akonoi nukhungo kifili nukhungo thangai mai tei chawoi raisa bufani nukhungo thangai diboni maisa mani kwaisana nene bothaino tatal kok sawoi bosajlana muthoi nukhungni ongkhari phaimani Bukhok Nitibala Deborma paithago nukhungo kifli sogolia Bukhok Nitibala Deborma Bukhok Nitibala Deborma nukhungo kifli sogeni bagino bosajla khoroksa tai bosai Takhok Sumon Deborma mokoli mukti kuplong ungjak tabo paithago koktoma saimankha bufani nukhungo kwaisana nene kuno dino thanglia tai nukhungni bini babu song tai bini dabra song saka nukhungo sokpaiya henai phiaba nukhungo sokpaini yagulo sababai thang biango kumai thang henai Takhok Sumon Deborma cheri rutugui namani yagulo boroni kamini khoroksa bwrui bo hangke phatar hasteo samung tangui tongoyo phiaba bo phatar hastini nukhungo kifili phaikya nukhungo berainai henai be eba sutina hari kamingo phaimani boni kaming gana gana phiaba o kamini hoite no bono tlangi thangmani Bukhok Nitibala Deborma no obrini mung ungkha Binamala Deborma bono Takhok Sumon Deborma ni bihigno koksol doksol khalai tlangai phatar hasteo tlangai thangmani yang tlangna sakang bothaino kuno kok salangya thaisa phono Binamala Deborma yang bihig Nitibala Deborma ni bothaino yang kuno musapan salangya sudu Nitibala Deborma ni simno koksol doksol gai chawoi ade hekeno phatar hasteo tlangai thangmani kok tuma kawi pheka chini kok tibini kok tumawo sawi khnarbani bisingtei paithago Takhok Sumon Deborma bihig Nitibala kmai thamono tei khowai champa hawa thanao thangai bihini mungri misindari khlaikya paithago nukhungo kifili nukhungni borok rok bai koklam salaiye borok haina hai social media phunoni baidoma ongkha norokno tabuk video ni bisingtei norokno phunugano je Bukhok Nitibala Deborma no tlang thangnai bwrui Binamala Deborma ni photo ongkha mo yang Bukhok Nitibala Deborma ni photo hingke mo koktoma bisingtei serai saimano Takhok Sumon Deborma ni bihig Bukhok Nitibala Deborma bo kuno chalabai thangya kuno chalabai bo khari thangya bo ongkha Takhok Sumon Deborma songni kamingni no khoroksa Bukhok bini mungkha Binamala Deborma bo ongke phatar hasteo samung tangui tongoyo phatar hasteni simingno bo kamingo beraini phaimani ophron simingno Takhok Sumon Deborma ni bihig bai bo tongui tongo Takhok Sumon Deborma ni bihigno aphron bo koksol doksol khayo hene bo kok tuma aphron simingno Takhok Sumon Deborma ni bihigno koksol doksol gai sawoi oba hekino phatar hasteo khogui tlang thangmani kok tuma phiaba tabo Takhok Sumon Deborma tai Takhok Sumon Deborma bini bai tai bini nukhungni jaiti gosti rok tabuk sawoi tongmaikha Binamala Deborma dati no Takhok Sumon Deborma ni bihigno kifili phainani ungthu nukhungo phiaba jodino Takhok Sumon Deborma bihigno kifili ri phaya hangke Binamala ni mungri kes kharnya hinibo saikna rekha buini nukhung kusang nukhung khawoi bosano iskul rung srungma jagao tlangai exam ni ruoi tong kusang tong thanebo tamoni bagui buini nukhungo nosto khlani nangkha Binamala Deborma obono sumung tabu kaming amsani lukuroni khugo pharunok bisingo Takhok hapti khlaino bo tini oba hekino nukhungo eprumni klang thangkha Binamala Deborma Sumon Deborma ni nukhungo tabuk Takhok Sumon Deborma bihig Nitibala Deborma no rotogoi nasingoi tabu mokolni mukti kuplu bosla khorok tamon bo chaliya nangliya mokolni mukti kuplu ongoi sakulom ongoi tabu lumbui aba hekino tongoi ma tongjakha yang bihingno khatangjago yang bosabo bumano khatangjago oba hekino tabu mokolni mukti kuplu laija Takhok Sumon Deborma tai bosla phiaba oros hate kalayo khapangta hotai buhuk song Binamala Deborma buini nukhungni bihig bosano tlangai thangnani sakang phiaba nukhungo janongna nangmani phiaba nukhungo bosai tongo bosaino sara nangmani eba bosaino saliya hangke Takhok bukhono phan sara nangmani phiaba tini Takhok bukhono bosalangliya yang bosaino bosalangliya aba hekino Binamala Deborma
takok sumonde boron bihingno khogoi tlang thanga phatar hasteo phiaba takok sumonde borma belai no khairokma singsa bosa khorosa tuyei buma bo korikha buma bo mothai jalangjakha bufa bo korikha bufa bo mothai jalangjakha ta bihi khoroksano asai tamo bo bihi bo tabu nukhungni kmaja belai khina mokol mukti kupulung takok sumonde borma tabu mokol mukti kupulung thapa horsingya mai songsanani isa korei busano tuyei obahikino mokol mukti kupulungi tongjao tabu bihingno nasingai takok sumonde borma nainai di puler singpai thakjora takok sumonde borma bihingno rutugui tamo kok sei khnarekha tai takok sumonde borom bukra tamo sai khnarekha tai takok sumonde bormani bibi okra tamo sai khnarekha chini kok tim bisinte nainai di omangkino video report chini kok tv acha sagare takok jenini bihik bahike kama khabo dino kama batito dino budbar 19 tarik angkai tapare kai oskun ni phakya kanyo bo bondon thaka gano khai bono sawang sasana bathai khangna di par ke jambo angkai tapare kai muya phaitu khangno muya phaitong goi mayok sarai kha mai cha ma botte khai ang muya phang ang thuka mui songka ti kai mai cha khata bo bani koni kai ni kenya na tapare khai am siang kato tukui pheke bobo mos lobo tukui siang kato yang cere mutua kana mai cere ta pore kenya bongo tam sikmo no koroi noko koroi cari do dia buma sono kwacharan thaka ngata pokhe lutung na kya kudita nge thangmole bor thang khana tabo sabai thang ma pore kato bagi sabu janai thang haja bato thang to semia sabai thang sade ma thang ma bote kai ngo binimala bai thang bo binimala trang ta bona gali thang bina malan logi ke batong binimala logi to busai tong pho besai nge bon tlangi thangka ni bon trang le thaka nge tabu nangle bongne muri kes raklai kya bina mala son muri tangu ni bihna tlang bin mo to thana ka to mo khai ya kya joi kya bin ma ka to ge bina mala songje ni bihna tlang puro nono kunno salang ana ka to kun sarang ya bo ana sa sama jaga to bo ma thama sa nong rogo pha bina mala song ni bih chomai to tong phai koro sa sa phai ya bo phai bo nong ni phai jang kai no ko te tong ya yang thang go ayang go bin ma yang thang go bu ma thang ta yang bin ma bu ma thang go thang go de ayang go thang go yang go phai yo ate ke tong ta nogo phai kai bina mala jarai jana nang sungna nang tia bo semani sabanin bihik da an bihi ang sumakai mosi ni bihik nogo tong puro ba bina mala bairin phai puro rogo bina mala ni nogo phai an no ka phai ko ni nogo phai ang ko bo phai ja tong simi ta acha ga tabu no tam koina mo suni ni bihik no je phata rogo no tong hangke tam sanai kai te tan chana to ko grama tong chare kai yang go phai bo mane bo ano te nong ni kun kam kan kuta khanya semi ta nge bo mai phai ke bo mai mo sone ke bo ang songmaya ni ang opo no sai tong tabu jodi ni bihik no no takte semana na musong mana ka to mo so yang chere bo to kap tong go pori bo tong go nge tabu na ra thong khan na tabuk tam sanai nang phatra haste tong nai chinti prasarok no tam koina mo sunuk tong hangani bihik no gai tabo sasong je bai tong nai muna rong no nu khang kai bo no je tika long da kana no ko dong nang tu jodi nang phaina phaideng ke khos khor ma hangka nang thangmani da abo ke to ang rang puisa bo kuri ja ang biga sa boro ang tangka hasara nei mana ba thang maya ni mong kai an mong kai sumon de ma ni bihik ni kai an bi ngan ni tibala de ma nom kaming kai kai men kai moto mothra bari komala wan mutra bari kona ba mothra bari nang mo bo ko kalai bisho kalai panchat
ও বেহালা বাড়ি